Inter-District Border Protection Monitoring Committee atum ke chengsi executive meet ke pado. Mahang ke thek arni Catalan Ponjia Pharman WKAL Songpen Pherang ke mai kangni. Phulonia long toll gate adung overload kilin dunjadim atowar non pensi kahing no gecheng. Nalidum dora phansitame nilhin ben kardom pajireklo kardom pine birtang ton pen arjik tha. West Karbianglong Lakha isi Dwaramla constituency ke parlo Bhoksong Pathuaklam auditorium hall along Patumi Jakhoni Phaisir Keparni Adui Ahoy Kacharai Komji Aphan Inter-District Border Protection Monitoring Committee atumpen Kechengsi Executive Amai Kepadopon Bangso Committee Kedamtang Jakhoni Phai Phor nisi Bhoksong Pathuaklam auditorium hall along Sengponlo Kechengsi Executive ke Padoamaya along Karbianglong Autonomous Council EM Mate Bangso Committee along Maipu Prabhachandra Tarua Hinpen Mai Chepahem Bhupon Lason si Alohi Aman Pengpen MLA Rup Singh Teron Abarim EM Sar Imbe Abarim EM MEC Dhuniram Ingleng Lapen Penangan Kethe Kidingatum Chetongdon Lason si labangso song keseng bonangko laki nijang Karbianglong ke parlo vothat langso jo ke do penangan Karbiarong along Borpothar Panchayat ke parlo ponji aphan ang thek ke klang penajok puthot ke pado ponlong lede ji aphan si pini labangso amaya long chingki chingbai ponlo Lason si ni phai kep arni West Karbianglong DC Krishna Barua aphan pinpuralo piponpo Lason si kaprek ang deng setami claim pon bom poputa lamthe chiparai pon Lapen labangso panchayat kavidya jia longke ajat a party lapen song atum setami claim pon mi puta lamthi chepaklang ponrenti MLA pen MP homosti ahoy ke peking tu pen homosti along pen along papat tu adulo tasi kecengsi bang ke litum West Karbianglong along bang ke litum homosti ini long lo si bang amri lo se bang ke rongkhang afran ke 20 long bethalang su buzuklo tanon bang ke amri pen rongkhang usitami amri constituency podim bang along la bethalang su town committee du ilitum la bang so bethalang su town committee lo potsi la Nogam district pen afrang pen la Borpothar panchayat putadu la se ladang isia draft klang lo la bang so draft along ke Borpothar panchayat bo bang ke pujai homosti kimi along si dudun choklo up to that teralang so kamarpha wadimanta kamarpha 1 to lapen jungthung 1 to posipu lapen Borpothar panchayat lana diman ke la nona kimi la hujai homosti anta daksina palilu olambang Nogam district ting pen ke la pulo hai len district ting pen sai tum Karbianglong phana bang ke boithalang so town committee jirikinding town committee Hamren town committee lapen Umlafer town committee bangke lake amri homosti kusibu Ulukunchi pen Himari Rongphar Karbianglong live Pini jakhong ni phai kep arni ani kang sampor phai hinia por malom pen langhan pathuak lamalong West Karbianglong Labor Union pen song amahang ke thek arni ke talonjia phan kachise kachadang phuthak pherang ke amai kangni Labangso pherang ke amaya long nijang Karbianglong Labor Union a song amai phu Manav Kramsa lapen kongchunbang harbamon teron pen lam theki jai ponke non ke bangji pai paya jekloni phai ke thom arni phong thom aphoi nijang Karbianglong Labor Union asong amahang ke thekarni rongkhang MEC constituency arlo langhan pathua klam along Katalon padupon po labangso Katalon ponji along bangsuri isi sose sai ka chutikia ratung kachingrum doponji Lapen Labor Union amahang ke thekarni pen pacheton dunsi friendly match football kapathu kachepate setami paduponji pusi mai phulapen chunbang pherangkya mai pen pachini pon Mili yang pondok, apa yang dikarbonang dan mas konsil atau mesti kami itu mai event jenglo MLA apa yang ke
CEM Karbunang Autonomous Council along ang gilwan na tum si kami labor union bangke tum RD bangke tum CP sera nahi bangke ni tum pini ladak committee pen tum je tang lapet bang tu bangke gilwan tum si kami ni tum tuning regulator akan da bangso international labor organization mate labor union bangke abang putin tum ta ladak ningat longpen mat hadunang po lagan membership kami itum Karbunang Autonomous Council ban jenglok officer kedua tum kami abang tu unity mane kacenglo malong asolong plan long ke bang edi hansi itum jadi ka sorjon puno katu babi puno ke plan ki duk sidame ladak piloma kapaching bardam at ide dema pangke tharnan bolo athi kam ki claim atum ta donangji laposi kam ki claim atum pulo te nitum aja kong kupilo pulo te labang ki itum ki claim ta lo pulo te itum ki kelong nangji anong nam sidame chelong nang ko pate apai nong sidame la penjong si ilitum ke chini dam de dolang pulo te muitum labang so katalon pon foundation there ni sidame nitum labang so jai make si bank pon po kuson pen si itum labor atum kam ki claim ko nangji ma la pen ki itum kuson pen si ki claim apai nong sidame a hok pet pen ke long rek nangji ma la highway lambang itum hal bang so ni sidame waida pen jai pon po Kheruni Ben Mohanteron Karbi Anglong Live Asai ke klem jongsi kasai oi pulute arni nang kidun uji buke ajat asai along ta avi sonsi phulonia long kaselambo matol gera long overload kilin dun jadim atowar ingpu pia kopensi kahenu ke pangcheng Karbi Anglong towar krong plinang ke krong put along isi phuloni constituency mate section 3 along toll gate ki bi pondo bangso toll gate adim towar krong pialong kahelara long ongdong agari atum hormu ke pon akele ke pondo ma avima pukilin dunadin bi pondo life ke lang ra tuman phan prang sinili ye pachini ponji la la non Karbi Anglong halong nang ke krong plut towar krong pli abang songbong non da te bok het pulni adum kamardi sorong pola sodung along toll gate nang bi dolo labang so toll gate ke rat to mate gari phan da collection isi labang so collection ade mang bilo la so toll gate thengno mate adunga mat isi labang so forlen to war long mate to war krong pli long ke damji mate overload mate lut kedang an hormu thepo ke pon ar diklu ke pon agari tum han kilin dunjia adim tamme dak bodai pon lo lada yongsi overload pulathe lang tum pen labang so semi ing thananji sarkar pen labang so dim itum non nang thek long lo thei pini pen da rang tum ke test pon ku ni arjulong lo aso ke test pon teng bolete pini labang so overload ke try pen amad da atowar bang koi dak koi pun son sini tum thek pon lo rang tum simelang pon da me labang so atowar lo jongsi non ben jongsi labang koi pun koi dak lote dak ke si hardik hor musik ki linji adim lo jongsi lang se hardik polote labang so dim be kopi dong pang pon mu ke bang bilang ge asi labang so dim thok council long basme la so tul gel long seme kelangan pa meji phan seme council tum seme RDP pon tha yongsi langon dei polote al bang na ke claim ke dam na ke nang pang kriji nang dak so ko lo ma teng ki ta se labang so dim RDP pon tha base ni dum Karbi Anglong life Bonta bangso to waralong asai ke claim ka soi oi poi pena jok pini bangso adi malong mate RD ken pon cheng pensi atowar kahinu ke cheng pon lasi non tang pa miyan ko pensi ke thegi ding atum ka chelang dun ke nang so binong phuloni bendir chuna rongpi kapathua hin ke thek penta isi longri longpat pendang lok metha phan warsai chepalong ponun bangso putha Karbi Anglong Sports Association atumpen matha ponsi ovi kimia tuma phan kapathua hin kangthur ponje phan pennang anawarsai thoponlo kedamta porahut Guwahati rongsopialong ke padopon All Assam Junior Inter District Basketball Championship surihini rengkorage thom along Karbi Anglong sopinso mate boys team atumpen angdung kitia long anchepa haidunsi champion chepadamlo bangso putha kasa hin penning karong chipisi Kedamtang jakhong ni phaisir kebarni ani kang samapor kasa basketball court along an kasa maipu mate KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang adim along an palidam bangso kahumri damahut kasa kongchun bang Dr. Pankaj Teron Penjaponsi Guwahati along All Assam Junior Inter District Basketball Championship kapadoponahut ke haidun Karbi Anglong boys team atuma phan karchu asai dengpon
Bangso hut kasa mai phu mate CM rong hang pendang lok kasa kongchun bang Dr. Pankaj Teron EM Amar Singh Tiso EM DU Ping Maslai lapen MLA Dor Singh rong hang atum chetong dun renti. News report Karbi Anglong live. Pini prime tama birta ke lapon si kang tonik la.